Cek, satu, dua, tiga, cek, satu. Ini mendingan, ya? Ya. Hah? Ya. Terus sama dengan nilai. Masuk, masuk. Kayak malu bagi kamu. Masuk ya, di sini. Ayo. Audionya. Tes, tes. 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 Monitor, oh, monitor tuh. Oh. Bagus, Pak. Dua menang. Harusnya bisa ya. Iya. Oh, ya. Kalian yang di tangan itu, nah, ini pengaruh itu ya, kalau bukan apa ada ya pindah tuh, apa betul? Genep sakur. Loh, ini misi memori kan, ini record kan ya? Nah, ini misi buat, itu misi itu record kan ya? Kamu ada apa lah? Oh, HP kan, kan rekam sini. Kan sing sedang lewat, apa mungkin, sebenarnya gini kan tadi itu kabel jack di mobil-mobil itu. Kabel tuh. Oh, kabel laut sih. Bisa nggak ada kabel itu ya? Ini masa sing ada kabel laut di koko. Ya, ya, oke. Pasangan itu mula ngiring kan. Ring tuh, ngiring. Ini mau benar, betul tak saya jejak kan? Saya udah ngijak di jalan gitu. Nah, bocor. Nah, itu. Cek, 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 cek. Wah, apa ya? Iya. Iya. Yogi. Wah, iya, dia bilang gitu. Oh, anjay. Keren, keren, keren. Hah? Tuh, dini meneng idang, wasan nuwun sing idang. Sing ada sensor ya. Hah? Ingat lah, Pak. Yang ngomong ingat lah, Pak, ya. Tapi ngidang macam ayo. Di rooftop kan? Rooftop, nah, bisa. Itu maksudnya itu. Oh. Ini dia kopi. Dia keringan. Wéh, kan solusi namanya. Masuk aja. Tes, tes. Masa kalau orang tuh ini, anu, anu. Ini lagi siap sama. Oke. Siap, bisa kan soalnya kan siap. Ya. Né bahaya ini sensitivity nah. Tes. Belum juga pada muncul. Coba langsung tekan kamera, langsung. Check sound, check sound, check sound. Check sound, check sound. Check sound, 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 sound. Sound, check. Coba lihat, Mas. Yang ada apa nih, Al? Loh, loh, kenapa mau itu tuh? Mau, mau tes live. Kan ada kapal ini kan itu mau ada audio di masa. Pas, pas. Wih, ini kan ini. Ini kan ini. Ini kan, ini kan jadi ini audio, nah. Oke, ya. No, kemarin ini aku ada kabel ané input dua. Jadi besik ke HP. Dua satu. Para nih mana ada yang orang nih sing ternyata ngidang gitu. Mana? Ini kan ini cuma dua. Main sempit, Pak. Berarti kan main ikut nih. Lari, lari, lari. Cocok, cocok. Cocok, cocok, cocok. Tuh, pas ending ini dulu nih, yo. Potong ini Mas Astu aja, yo. Cang berarti sing apa? Ya, ini kan beli lancar kan yang biasa. Ini lega, lega. Ya, pasti ada nak itu, nak. Aja, aja. Ngapa kau aja? Waalaikumsalam. Yén misalnya tuh, kan, jalan apa masuk? Itu bisa apa? Gimana cara motor itu? Mana? Coba lah. Cek. Sing, ini mah ringan, ya. Cek, cek. Cek. Wop. Sing. Good evening, ladies and gentlemen. We are about to start this performance tonight. I would like to ask everyone to stay behind the gate because we're going to close the gates pretty soon, and the performance will be happening in the middle of the intersection. And I would like to ask for your cooperation so that we can start the performance very soon. Thank you very much. Mohon perhatian. Sekali lagi kami mohon perhatian kepada seluruh anggota sekaa kami se-Desa Dusun Tengah, kami mohon persediaan untuk menuju ke tujuan masing-masing karena akan dilakukan penyisiran benteng untuk semua saudara-saudara. Sekali lagi, kami mohon kepada seluruh anggota sekaa kami se-Desa, untuk menuju ke tujuan masing-masing karena akan dilakukan penyisiran benteng. Terima kasih. Hei. Man. Dari mana? Oke. Sama sekali. Ya, cuma ada di sisi itu dikunci. Delete, bo. Ini angka sama sekali. Halo. Halo, halo, halo. Mic line. Ini pun mic. Cek, cek. Tes. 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 Enable line input ini. Oh. Coba ini. Tes, tes. Good evening, ladies and gentlemen. Once again, I'd like to ask for your cooperation by not standing in front of the way. I would kindly ask you to stand behind the fence because we are going to start the performance very soon. For those who are staying right in the parking lot, I'd like to ask to please move behind the fence. Once again, for those who are standing right in front of the parking lot, I'd like to ask for you to move behind the fence. Thank you so much. Ini keras ini, nah. Misi apa? Sing, sing, Marsu itu? Di Petang? Sing, sing. Aman. 4K nah. 4K. Oh. Nah, nah, nah. Sing apa kamera? Sing apa kamera? Ini orang yang record. Nah, tawang katanya udah. Ini ada gunanya, itu hasilnya. Itu kok udah. Ini recording kan? Ya, udah kan. Oh, begitu ternyata. Tes, tes, tes. Wah. Saya penasaran, bener. Dulu, iya. Harusnya ada bagus sih. Kita masuk main kan. Hah? Iya. Apa? Bing, sing namanya, Bing. Ayo, Bing. Ayo. Ini ya, sing. Coba, cek, cek, cek. Iya, ini kan input. Anu, bang, bang. Nih, kamu termasuk. Oke. Ini kita satu kesatuan. Ini apa main ini kan? Seharusnya nyak sih. Ini saya ada. Good evening, ladies and gentlemen. Once again, I would like to ask for your cooperation to stay behind the fence because we are going to start the performance soon. To those who are still inside, Jelas ya. Ratu Ida Dané sareng sami, titiang nunas uratiannyane. Santukan parikrama parade ogoh-ogoh Desa Adat Padang Tegal saka 1947 jagi kakawitin. Ida Dané sareng sami sané wangiang titiang. Sadurung titiang nglanturang matur-atur, ngiring sareng-sareng ngaturang puja pangastuti majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa. Sangkaning asung kerta wara nugraha Ida, parikrama sané pacang kamargiang ring rahinané mangkin mamargi antar. Mapala sida sinanggil, malarapan antuk ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Jero Mangku Lanang Istri sané suciang titiang. Sané kusumayang titiang, Bendesa Desa Adat Padang Tegal, kasarengin angga desa sami. Sané wangiang titiang, prajuru banjar Desa Adat Padang Tegal lan prajuru desa sané tiosan. Sané wangiang titiang, angga juru seka truna-truni sajebag Desa Adat Padang Tegal lan para yowana sami. Sané wangiang titiang, prawartaka karya parade ogoh-ogoh Desa Adat Padang Tegal saka 1947. Taler para atiti sinamian, krama Desa Adat Padang Tegal sané tresna sihin titiang. Swasti prapta aturang titiang. majeng ring para atiti sareng sami ring acara Parade Ogoh-ogoh Désa Adat Padang Tegal Saka 1947 sané maunteng Manusa Rupa Selam Kapir. Rasa angayubagia aturang titiang. Mawinan titiang ping kalih ida dané sareng sami prasida masaduajeng ring galah sané becik puniki. Magenah ring pertigaan Monkey Forest, Désa Adat Padang Tegal, rahinané mangkin, pudepaing wuku Warigadian pawilangan 28 Maret warsa 2025. Para atiti miwah pamilet sinamian sané wangiang titiang. Santukan pamurwakaning atur sampun katurang iwawu. Sané mangkin tincapang titiang antuk pangrastiti bakti. Majeng ring sang sané polih amongan, durusang. Inggih, ida dané sareng sami, pamekas ring dané jero mangku makasami sané rumaga suci nunas lugra titiang. Puja pangrastiti jagi antarang titiang antuk srada bakti agama Hindu. Menawi ta wénten ida dané sané nganutin agama tiosan, durusang nganutin agem-ageman suang-suang. Ida dané sané agama Hindu, titiang nunas mangda ngagem amustikarana. Om Swastiastu. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Om Ano Bhadrah Kritawa Yantu Wiswatah. Om Namo Astuti. Ganapati. Sarwa Wighna Winasanam. Sarwa Karyam Prasiddhyatu Mama Karyam Prasiddhantam. Om Ganapati Adipataya Namah Swaha. Om Hyang Widi, Iratu maprabawa Sang Hyang Ganapati, pinaka déwaning sarwa kawiadnyanan, pinaka déwaning sarwa piameng. Tumedun Iratu marikanang pateluan agung maprabawa Sang Hyang Sapuh Jagat. Aksi sembah pangabaktin titiang, para wargi sajebag Désa Adat Padang Tegal. Om Hyang Widi Iratu Maraga Sang Maha Wisésa. Rahina mangkin nemoning tilem kasanga, titiang ngamargiang parada ogoh-ogoh maka wanti warsa Isaka warsa 1447. Aksi sembah pangabaktin titiang mangda Hyang Paduka Betara mapaica karahayuan kadirgayusan. Lamakané rahina bénjang pananggal apisan sasih kadasa, titiang prasida ngamargiang catur brata panyepian. Om Hyang Widi Ratu Sang Maha Asih. Lédang ugi singgih Paduka Betara micayang pangampura ri sajeroning papa klésan titiang makasami. Astu sida ngamanggihin galang apadang ri sajeroning kahuripan. Om Siddhirastu Tat Astu Namah Swaha. Om Kasama Sampurna Namah Swaha. Om Santi, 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 Om. Inggih, Ida Dané sareng sami durusang malinggih. Parikrama salanturnyané atur piuning saking Manggala Prawartaka Karya Maraga Ogoh-ogoh. Titiang nunas majeng ring Manggala Prawartaka Karya durusang. Inggih. Suksma atur titiang majeng ring pangénter acara antuk galah sané sampun kapaica sareng titiang. Sadurung titiang nglanturang matur, ngiring sareng sami nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, sangkaning pasuécan Ida, iraga prasida masatua ajeng ring galah sané becik puniki. Om Swastiastu. Sané suciang titiang, Jero Mangku Lanang lan Istri, sané kusumayang titiang, Bendésa Adat Padang Tegal miwah angga désa sami. Sané wangiang titiang, prajuru banjar Désa Adat Padang Tegal lan prajuru désa sané tiosan. Sané wangiang titiang, angga juru sekaa truna taruni sajebag Désa Adat Padang Tegal lan para yowana sami. Sané wangiang titiang, prawartaka acara karya Parade Ogoh-ogoh Désa Adat Padang Tegal, saka 1447. Taler para atiti sinamian krama Désa Adat Padang Tegal, sané tresna asihin titiang. Kaping ajeng titiang ngaturang suksmaning manah ring Désa Adat Padang Tegal sané sampun mapicayang galah antuk kakaryan Parade Ogoh-ogoh Saka 1947 niki. Selanturnyané mangda suéca sareng sami ngwasta ring Ida Hyang Parama Kawi. Dumugi acara Parade Ogoh-ogoh mangkin manggihin dirga ayu, labda karya tur sida sidaning don. Parade Ogoh-ogoh puniki dados sarana antuk nglaksanayang pangajegan lan nglestantunkan budaya Bali antuk nglaksanayang karya seni ogoh-ogoh saking kreativitas pemuda-pemudi Désa Adat Padang Tegal. Téma Manusa Rupa sareng judul parade Selam Kapir nglaksanayang ngudangang kreativitas para pemuda ring nglaksanayang karya ogoh-ogoh sané madasar antuk filosofi manusia lan kearifan seni Bali. Mugi-mugi parade ogoh-ogoh puniki prasida kalaksanayang kanti becik, sareng prasida ngajaga rasa kebersamaan ring krama Désa Adat Padang Tegal. Suksma antuk partisipasi sami ring acara parade puniki. Dumugi acara puniki prasida kalaksanayang lancar lan tujuan acara puniki prasida kasuruan. Inggih, wantah asapunika prasida atur uningayang titiang, titiang pinaka prawartaka Parade Ogoh-ogoh ngaturang suksmaning manah antuk uratian Ida Dané para semeton sinamian. Taler titiang matur suksma ring prajuru banjar adat sareng sami miwah ring jero pecalang sareng sami sampun prasida nyarengin pagelaran ogoh-ogoh puniki. Nénten lali titiang nunas geng rena sinampura antuk makirangannyané. Om Santi, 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 Om. Ida dané sareng sami, parikrama tincapang titiang antuk sambrama bujana saking Bendésa Désa Adat Padang Tegal. Majeng ring Jero Bendésa, Bapak I Madé Parmita, galah aturang titiang. Inggih, suksma antuk galah majeng prawartaka karya niki, majeng pangénter acara. Sadurung titiang matur-atur, ngiring Ratu Ida Dané para rauh sinareng sami, krama Désa Adat Padang Tegal kasarengin yowana sinareng sami, ngaturang parama suksmaning manah, ngaturang puja pangastuti majeng linggih Ida Betara Sesuunan niki ring sajebag jagat Padang Tegal, dumugi Ida setata suéca ngicénin pamargi, ngicénin panugrahan, mawastu napi sané jagi kamargiang rahinané mangkin, prasida mamargi antar labda karya sida sidaning don malarapan antuk puja pangastungkara. Om Swastiastu. Kaping ajeng, majeng dané jero mangku, sané dahat suciang titiang, manggala sabha désa kasarengin angga sinareng sami, para jero désa adat, sané nyarengin titiang rahina mangkin, sané kusumayang titiang taler, manggala BPK kasarengin angga, punika taler angga kerta désa sinareng sami, sané kusumayang titiang taler, prajuru banjar adat, kasarengin antuk prajuru Désa Tempekan sinareng sami sajebat jagat Padang Tegal, sané kusumayang titiang, punika taler prajuru banjar adat Padang Tegal Tengah, sané nyarengin rahina mangkin, sané kusumayang titiang taler, majeng angga yowana sinareng sami, taler prawartaka karya sinareng sami, sané kusumayang titiang taler, alit-alit sekaa truna sinareng sami, kaler kelod, sané tresna asihin titiang. Angayubagia pisan niki titiang saduaning ring galah puniki prasida mawali niki ngamargiang parade ogoh-ogoh sané sampun ngamargiang kalih warsa sané sampun lintang, menika antuk istilah tema manusa rupa, menika sané kalih warsa sané sampun lintang nika taler, napi wastané wénten nika tema rupa jenggala. Nah, rupa jenggala niki rahina mangkin lebih ditegaskan mengarah ke manusa rupa, taler dengan tema pementasan hari ini nika Selam Kapir. Nah, niki manusa rupa nika dari segi filosofinya nika istilahnya nika bagaimana mengkreasikan atau memancing kreativitas alit-alit niki untuk menciptakan seni dengan dasar kemanusiaan. Terus nika tema yang diusung hari ini adalah Selam Kapir. Nah, niki Selam Kapir niki boya ja Islam dalam artian agama Islam nggih. Tapi niki selam niki manten iwang niki masuk ke kategori menyelam niki. Menyelam nika dilanjutkan dengan ke kapir. Pir niki istilahnya nika elastis nih. Jadi tidak ada kekakuan di sana. Kita menyelami yang namanya kreativitas seni, menyelami, apa namanya, segala hal yang terkait dengan penciptaan itu tanpa kekakuan. Itu semua elastis seperti pir. Dan itu makna yang titiang kira tidak salah yang disampaikan ke kami bahwa tema hari ini mengusung tema Selam Kapir. Selanturnya niki ring pamargi, titiang menyampaikan suksmaning manah. Terima kasih banyak niki pertama ring angga prawartaka karya sinamian karena sampun mempersiapkan acara niki saking ngawit ngantos prasida mamargi sakadi rahina mangkin. Taler koordinasi yang baik ring titiang prajuru, ring prajuru banjar, ring pecalang, taler ring adik-adik sekaa truna sinareng sami. Nah, harapan titiang dumugi napi sané sampun karincikan puniki prasida kamargiang becik, kamargiang antar, pastika sampun dukungan adik-adik untuk menjaga persatuan. persatuan kita ring Padang Tegal niki sangat penting, artinya karena bagaimanapun niki adalah sebuah ujian bagaimana sebuah perbedaan dan kompetisi penciptaan itu memberikan nilai lebih untuk menjaga persatuan. Nika tetujon nggih, dadosné apapun yang kita bikin, apapun yang kita laksanakan ring Padang Tegal, sampunang kantos niki membuat kita tercerai-berai. Sakéwanten tetujoné punapi antuk mangda tetep mrasidang bersatu, karena dengan persatuan kita akan lebih gampang untuk mewujudkan cita-cita. Nagingin sakadi petitis awig-awig désa adat, nyujur kasukertan jagat Padang Tegal. Dumugi niki gelis prasida kamolihang, titiang berharap malih pisan niki ngiring margiang niki antuk manah tulus dengan segala kesadaran diri untuk bisa menyambut tahun baru Isaka warsa 1947 niki antuk manah ning tur nirmala. Dumugi Ida Betara Sesuhunan setata suéca ngicénin panerangan, ngicénin sinar suci, mawastu taler bénjang rikala ngamargiang brata panyepian sami prasida ngulat sarira. Nggih. Dumugi adik-adik sareng sami niki prasida ngamargiang brata panyepian dengan segala ketulusan. Selanjutnya titiang nglungsur gagaran pangampura menawi ring pamargi puniki ada koordinasi komunikasi yang kurang bagus. Kalau ring prawarta karya, ring adik-adik sareng sami, kalau ada satu dua kekurangan, titiang selaku pengarah, selaku penanggung jawab pamargi puniki, lungsur gagaran pangampura. Inggih, pada mrika saking titiang, titiang puputang atur titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi. Om, suksma. Inggih, sampurnyané titiang nunas majeng ring jero bendésa mangda ngadeg riin. Duaning parikrama kalanturang antuk parade pamungkah acara miwah parade ogoh-ogoh Désa Adat Padang Tegal Saka 1947. Ngiring piarsayang Parade Ogoh-ogoh Désa Adat Padang Tunggal. Salam Kepir. Manusa rupa ialah tafsir utawi atas jasmaniah atau rohaniah manusia. Dalam artefak ogoh-ogoh. Melalui ogoh-ogoh, kita merenung akan segala manifestasi nilai dari manusiawi. Kesuburan, kerubuhan, kebinatangan, dan bentuk-bentuk nilai berpadu dalam dinamika kehidupan. Gelombang arak-arakan serta gerak imajinatif ogoh-ogoh dengan segala ruang tafsirnya menjadi cerminan mengenai bagaimana hidup yang hidup dalam kehidupan. Salam Kepir. Menyelami seluruh imajinasi estetis ogoh-ogoh Yowana Padang Tegal. Meraya siklus semesta melalui selaman nilai filosofis rupa manusia yang manusia rupa. Nalikanang jagat Ungaran. Yatangi betul kamang-kamang putih. Muruan menang patelan. pagulikanang Sang Hyang Kawi Selalu. Yéning nirgamayang palekadane sakadi wenara, idup ing manusa kangina sakadi wenara sane murub ring tengahing wana cala. Wana calane nirgamayang sakadi wenara, sakadi badayaning manusa. Yén wana calane matur kama, aéng, man sida benane. Kéto sida wana dadi manusa. Yén sida tepat, pemilu antarané manusa. Satuang rajas kamanase, hidup dianggo sarinane. Yén dadi pun rajas kamanase lan kelak lan penyayang, mangda sida sang tuang idup dianggo sarinane. Yén ka manusa ngamekang satwa, ya sinah dadi manusa utama. Gimana? Yén rajas katekaning tamase ngamukti. Urip dadi manusa, yén dados kepatuhaning wong alit, sotaning urip dadi manusa. Sing sida kaya panglimbak Sang Hyang Kala. Niki raris sané gumanti. Barong kinaranging barong. Barong kinaranging barong. Sebelum sembahyang. Macan pinaka jitna ratu nikanang wani. Kesari naga ratu. Sadakala mangakoni sutanira tanpa yayah karena. Oh, nana, Prabu Mami. Aku punang carita. Ban barayun, ajak Mén barayun. Kagiteh-giteh marmukan dini ada jumah. Ban mangagil di jani. Nah, nah, nah. Kendayanin suba semengan iya, suba maan kelicak-kelicak. Awi sayang nyané ninggal. Dodoyan iya né, kelicak-kelicak kepisaga. Kepisaga gendang gending. Kelicak-kelicaké kapisaga, maduluran ban gageningan, maka miwah kelenar. Tapi kesungsang kaping. Nanadeng tingalin tutapihnyane, kumel tur mari compang-camping. Tuh sakancan wék-wékané kaénané degir tur wék-wék. Makejang-makejang tuang wonten nembel sampun. Pasingket, pasingket saja jaitané, yan pradé inargamaya, waluya cara lelipané, melaib marantaban. Nah, Thank you. Thank you. Inggih. Majeng suksma aturang titiang majeng ring Bendesa Desa Adat Talang Tegal, Angga Desa, Prabu Banjar Adat, pecalang lan semeton sinareng sami, riantukan sampun ngwantu yowana Desa Adat Padang Tegal antuk nglaksanayang parade ogoh-ogoh puniki. Kadi asapunika, parade ogoh-ogoh Saka 1947, nénten lali titiang nunas geng rena sinampura antuk kakirangannyané, mogi ledang kapustiang. Maka wasananing atur, puputang titiang antuk ngaturang paramasanti. Om Santi, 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 Om. Saka 1947. Padang Kencana, maju, maju, maju. Padang Kencana maju, Padang Kencana maju, terus maju, maju, maju. Ogoh-ogoh. Kota Tegal Tengah atau Mekarsari, ngiring maju ke depan. Apa, apa? Tegal Tengah dan Mekarsari. Mekarsari, maju balik, maju balik. Orang Tegal Tengah, maju balik. Orang Mekarsari ke kanan dulu, ke kanan, ke kanan dulu, ke kanan dulu. Maju, maju. Nggih, menghadap ke barat, terus. Nggih. Ke kanan boleh, ke kanan boleh, ke kanan. Apa ni boleh, ke kanan boleh. Ke kanan, ke kanan. Nggih, mangkin Pedan Tegal Kaja, sareng Pedan Tegal Kulon. Ini maju. Oh, penabuh. Penabuh. Apa? On. On. Cio. On. On, setar, Mon. On. Nggih, penabuh radosan. Ma, ma. Ma. Ada yang ngoperin drone? Ada yang bikin drone? Drone, drone. Ada yang bikin drone di sana? sudah. Oke, mangkin sesuai dengan nomor urut lima, empat, tiga, dua, satu, nggih. Ini mangkin ogoh-ogoh nomor 5, dados sampun mulai parade keliling desa, nggih. Ogoh-ogoh nomor 5 diikuti oleh penabuh nomor 5, taler. Untuk penabuh, mangga sayaga penabuh ring nomor 5. Terima kasih atas waktunya, guys. Terima kasih banyak. Parade ogoh-ogoh hari ini. Sekian, terima kasih. Iya, Ibu Agung. Sekarang waktunya kita mengarak ogoh-ogoh keliling desa, bukan keliling dunia. Terima kasih atas waktunya, terima kasih banyak untuk penonton-penonton, viewers-viewers YouTube, Facebook, di mana pun kalian berada. Selamat Hari Raya Nyepi, selamat Hari Raya Idul Fitri. Keep calm, enjoy. Thank you. Ini mangkin setelah penabuh 5, ogoh-ogoh nomor 4, orang 5, baris mengiringi. Penabuh mangga mengiringi langsung. Ini untuk pengantin jana, ampun dados mengiringi. Ini mangkin di benar di tengah, harus. Ini mangkin Mekar Sari, harus. Ini mangkin pada tegal keluar, harus. Keluar! Angkat! Keluar! Maikat! Maju, penanggal meja terakhir udah siap-siap. Nggih, mungkin penanggal meja, raris mamargi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and let's go to the finish. Thank you. Ada bisa kita matur, ada jebos. Mapupul riki ring pertigaan Mangku Kuris, sawatara galah jam 9. Suksma.